имҩасны ицап нас. Ашықәсқәа еишьҭала, мышкызны урҭ амра ԥагьақәа рҿы снаӡап, сыцәгьа-сыбзиа, ишәҭааз, дад, милаҭла саԥсыуоуп ҳәа, сасӡаны сыҽхәап. Ажәа иалху абаҟа еснагь абаҟақәа зегьы иреиҳауп. Рауль Лашәриа илиршеит ус еиԥш иҟаз абаҟа ачаԥара. Аусмҩаԥгатә ахь иааиз уажәы-уажәы иргәалашәон Рауль Ӡыкәыр-иԥа идҳәалаз ахҭысқәа, иԥхарра, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, игәхьаагара мцаха ирыцроуп. Ауаҩы ахӡыргара иашьҭам. Еснагь абри ҳҳәынҭқарра аҟын ажәлар рзинқәа рыхьчара азыҳәа аполитика цәқәырԥақәа иҟаз зегьы рҟны иалахәыз, аҵаҳәа ҟазҵоз, аԥхьагылара зҭахымыз, зуаҩра зегьы ламысла еиҿкааз Рауль Лашәриа ихьӡ ахьырҳауа дарбанзаалак дыздыруаз рлакҭа лашарак хылоит, избанзар ицқьара здыруаз аԥхьа ухаҿы иааиуеит. Кәтол иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа аӡәы дааиҵамхо ажәа иҿан, ибызшәа беиан. Иуа Коӷониа ихьӡ зху абжьаратә школ даналга, дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә апедагогикатә институт афилологиатә факультет, аҳәаанырцәтәи аҟәша англыз бызшәа адырра азанааҭ ала, аха иҵаралгара иамраӡакәа, аԥшьбатәи акурс аҟынтәи арра дыргоит. Дақәшәоит усҟантәи аамҭазы мацара акәымкәа, иара иахьагьы даараӡа ихьанҭоу архәҭа, амшынтә авиациа. Хышықәса инарыцны уаҟа арра маҵзура дахысуан. Аԥсныҟа даныхынҳә, изанааҭ хада англыз бызшәа адырра ихамыршҭкәа илиршеит иҵара ацҵареи аинститут қәҿиарала алгареи. Рауль Лашәриа англыз бызшәа бзианы идыруан. Ашколгьы, аинститут аҿгьы англыз бызшәа аҟәша акәын аԥсуа англыз бызшәа дызҭаз. Таиф Аџьба анемец бызшәа дырны, анемец бызшәа антәи Ҳоетеи Ҳаинеи шеиҭеигоз еиԥш, Аҵнариеи шеиҭеигоз еиԥш, убыс Рауль Лашәриагьы иреиҳомызт акәымзар, уаҩы хӡырымгак иакәын. Са избон англыз классикцәа, еиҳарак апоезиа, дара рыбызшәала, оригинал ала даԥхьаны аԥсшәахь аиҭагара иҽыззикқәаз, иқәҿиақәаз, уи са иабаздыруеи, аха егьырҭгьы ирымбеи, англыз бызшәа здыруазгьы. Иҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа рзы аҳәаанырцәтәи абызшәала ицәажәоз аҟаԥшьқәа длаԥшықәҵаны дрыман, ишьклаԥшуан. Аусҳәарҭақәа зегьы рҟны ақырҭқәа хаԥаны иҟан, аԥсуа дырдыркылаӡомызт. Изанааҭ ала аусурҭа анизымԥшааӡа, раԥхьаӡатәи иџьатә усура хациркит Очамчыратәи араионтә газеҭ «Акоммунизм» ахь аҟны. Аха мызқәак рыла аусура даҟәыҵыр акәхеит, аредакциа аҩныҵҟа иҟалаз ҭыӡшәақәак ирхырҟьаны. Мызқәак усурҭада ддәықәын, нас апоет Борис Гәыргәлиа ицхыраарала аусура далагоит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы еиҭагаҩыс. Уаҟа инеиԥынкылан 10 шықәса аус иуит. Аиҭагара аус инапы шалакызгьы, аамҭакала дыҟан аидеологиа аҟәша аиҳабыс, нас алитературеи абзазареи рыҟәша аиҳабыс. 1978 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анаадырт, уи аредактор хадас дҟарҵеит. Убраҟагьы 10 шықәса инарзынаԥшуа аус иуит. Иахьа ателехәаԥшцәа иддырбо аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахьӡ зыӡбаз Рауль Лашәриа иоуп. Рауль еснагь иажәа иалан. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы ажәлар рзы дҿырԥшыгазар акәын, ҟазшьала, хымҩаԥгашьала. Шәара шәаԥсуоуп, шәҿырԥшыгазароуп зегь рзы, ҳәа реиҳәон ҿыц игылоз аҿар. Иахьа уажәраанӡагьы ҳаазго иароуп ҳәа реиҳәон Рауль. Рауль иԥсадгьыл ахьимаз абзиабара аныԥшуан ипоезиа, ижурналист баҩхатәра. Уи еснагь игәы иҵхон егьырҭ амилаҭқәа ижәлар раҳаҭыр ларҟәны ианрызныҟәоз. Изанааҭ гәкыс-ҵакыс иамаз иԥсадгьыл амаҵ азура акәын. Рауль бзиа ибомызт цәала ацәажәара, арҿиара аус аҿы еиԥш иԥсҭазаараҿгьы. Ари ицәтәымыз ҟазшьан. Иара иажәа иалан, ажурналист ирҿиара азкызароуп ауаҩы идунеи аарԥшра, атәым ажәа аламҵакәа иҟазшьа аҷыдарақәа раарԥшра. Ибаны дынхомызт арҿиаратә амц. Рауль Лашәриа иара убас аус иуан ажурнал «Алашараҿы», аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҟны аредактор хада ихаҭыԥуаҩыс, агазеҭ «Еҵәаџьааи» ажурнал «Аҟәеи» рредакциақәа рыҟны, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алитературатә фонд еиҳабын. 16 шықәса дырҭагылан Рауль Лашәриа ақьаԥҭа ҳәа хьӡыс измаз раԥхьаӡатәи иажәеинраала аникьыԥхьыз. Еиуеиԥшым ганқәа рыла ихцәажәар ҟалоит Рауль Лашәриа. Ну, журналистк иаҳасабала ихцәажәар ҟалоит, поетк иаҳасабала ихцәажәар ҟалоит. Аха сара аԥхьа исыргыло иуаҩроуп. Ижурналистрагьы, ипоезиаҿгьы ари ӷәӷәала ианыԥшуп. Сара исыздыруам, Рауль идырны изымдыркәа акы ҟаиҵазар, аха идырны аӡәы цәгьарак изиуит ҳәа. Уи аҩыза ҟалашьа амамызт. Ус исыԥхьаӡоит. Уи, ҳәарас иаҭаху, ианыԥшуан ирҿиара зегьы. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы ара ирҳәеит, исыргылоит иџьабаа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан апоет дыҟан Мрагыларатәи афронт аҟны. Ихы-иԥсы, иламыс дырцәыбнамлакәа, илшоз зегь ҟаиҵон. Дызлаԥшыз ахлымӡаахқәа ирхылҿиааит аибашьра ашьҭахь иҭыҵыз ишәҟәы «Аԥшақәа ргәил иану» иажәеинраалақәа. 2005 шықәсазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала аԥсуа литература арҿиараҿы илагалазы Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа ианашьан «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ахьӡ зҭынхаз аԥсрада иааиуеит. Рауль Лашәриа иҭынхеит хҩык аԥҳацәа. Урҭ руаӡәык ҳколлега Елана Лашәриаԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз журналиступ. Дахьӡеит абдура абара. Аԥсуа ҭҵааратә институт ҳара ҳҭаацәара рзыҳәан игәакьоу хыброуп ҳәа сҳәар гхахаӡом, избан акәзар, акыр шықәса инеиԥынкыланы араҟа аус иуан саб, уимоу, ԥсшьара мшқәа рзгьы данаауаз ыҟан, ашьыжь шаанӡа абрахь игәы ихон, иахьатәи ахәылԥаз иалахәуп, акыр шықәса инеиԥынкыланы иара аус ицзухьаз ауаа, еиуеиԥшым арҿиара ахырхарҭақәа рҟны изааигәаз, ивагылаз, ибзианы иидыруаз, ибзианы дыздыруаз, иареиҳәаны иаҳдыруаз рацәоуп, рҩызара иазкыз, русеицура иазкыз. Ҳәарада, усҟантәи аамҭақәа даҽакын, абзиабара агәыблра даҽакын, аха абарҭ агәалашәарақәа идырҿыцыз рацәоуп, хаҭала сара сзыҳәаны, иаԥшьызгаз, еиҿызкааз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟаларц азыҳәан адәы уанықәу хьык уаԥсазароуп. Рауль Лашәриа қәра дуӡӡак шнимҵазгьы, иҭоурых шәҟәы дуӡӡак ианӡалом. Инуҵаз акәым, ишнуҵаз ауп рҳәоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.